Witam bardzo serdecznie, witam Was w programie Szlagiery i Wice w kolejnym odcinku naszego programu. Jak widzicie, dzisiaj są my nie w Rybniku, ale w Katowicach. Zaprosiła nas Joanna Bartel. Zaglądamy na pierwszy teledysk. Ja już idę do Asi i Zaruski, będziemy Was gościć. Gorzkie dymy nad miastem mym, kiedy rano opuszczamy dom i schodzimy w noc, schodzimy w głąb naszej ziemi, bo jesteśmy stąd. Niewiele barw i słońce chmurno świeci się i nielekko jest kochać miasto to. Ciemny węgiel, gorzki dymu smak, lecz choć śpiew, jak kwiatek na każdym balkonie i jak dobroć, co w ziemi tej jest. Nasze miasto kocha pieśni swe, bo pieśń jest niczym trawy źbą, co zerwałeś je i w ustach masz, albo trzymasz, schodząc w ziemi głąb. W moim mieście mało mówi się, nam może brak, ale kiedy tu ludzie mówią nie, nie, a to jest nie, a kiedy tak, to mówią tak, tak. Lecz każdy hoduje w swym domu, choć uśmiech, choć listek, choć śpiew, jak kwiatek na każdym balkonie i jak dobroć, co w ziemi tej jest. Gorzkie dymy nad miastem mym, kiedy rano opuszczamy dom i schodzimy w noc, schodzimy w głąb naszej ziemi, bo jesteśmy stąd. Jesteśmy stąd. Jak widzicie, są my już w nietypowym miejscu, bo dzisiaj my nie są tamka i zwykle w Rybniku, no z wizytą u Joanny Bartel. Nie w Rybniku, no w Panewniku. W Panewniku. My są w Panewniku, w Katowicach u Joanny Bartel. Witam Cię bardzo serdecznie. Na pewno nasi widzowie się fest radują, że Jużeś jest z nami. No i muszę się spytać, jak to właśnie jest, że Ty się z nami, boś długo mieszkała w Niemcach, a teraz nazot w Polsce. Tak Ci się tu podoba? Po pierwsze, ja Ci godam dzień dobry i Państwu też dzień dobry.
Bo tak wymaga dobre wychowanie. To- Jak fajnie, wy w Rybniku godocie w Niemcach, a my godamy w Niemcach, bo my już są deszczu trochę Ja, bliżej, nie? ja. I wy godocie do dom, a my godamy do dom. Tak ja? jest. Ale 50, się dogodamy. 50 km, ale różnice są. To jest 50 km? Tak mi pokazało na liczniku, wiesz, jak my jechali. Aha. I to, że przyjechała z Niemiec do Polski, o tym chcesz wiedzieć, ja? Na pewno widzowie chcą wiedzieć, skąd się w ogóle wzięła Joanna Bartel, poza tym, że się urodziła. Z matki mojej. Z matki i z ojca. Matki Heleny. I z ojca Eugeniusza. I wiesz czemu? Nie wiem. Dlatego mam geniusza w sobie. Aha. Dlatego mam geniusza w sobie, wiesz co, możesz od dzisiaj możesz do niego dać Da Vinci'a, bo dużo rzeczy umie zrobić. Ale też ci powiem, czego nie umie robić. Nie umie na przykład za dobrze obsługiwać komputera i nie umie już jeździć na nartach. A tak wszystko umie. Bezmać fajnie warza, umie sztrykować, heklować, szyć, rysować, tańczyć, śpiewać. Aha, wiem czego nie umie. Nie umie się wadzić. Nie umiesz się Nie wadzić? umie się wadzić, bo mnie zaraz, jak chce kogoś opieprzyć, to mnie zatyka. A w Niemcach jest tak, że musisz się umieć wadzić. I przez to, żeś przyjechała nazad do Polski? I ja się nie chciała z nikim wadzić, ja chciała być wśród swoich. A w Niemcach jest tak jak w Rusach, że im większy pysk, wiesz, tym Tym bardziej się dosz rady, nie? No, także Mhm. musisz pyskować, ale nie Mhm. poradzę. Ponoć w Niemcach najlepiej się jest wadzić po rosyjsku, albo udawać, że się ma ruski akcent. Jest to bo oni prawda? się boją Rusów. I tyś tak udawała też. No, jak przychodziła do niemieckiego urzędu, to że go Guten Morgen, ich heiße Jordana Barziel, ich habe ein kleines Problem, das muss heute erledigt werden. Tak się często wszystko podpisali. No ale żeś się stamtąd wykludziła, wiele to lot temu było. Chyba to był 99 rok ubiegłego Mhm. stulecia, bo bych się w życiu może nie wykludziła, jak będzie święta wojna. To taki jest dżihad śląski, co mi pozwolił wrócić do swojego kraju i na swoje śmieci i jak to jest fajnie. Mi się strasznie w Polsce podobał. Ostatnio do mnie dzwonił mój kolega i się mnie pytał, czy by w Niemczech nie wystąpiła. Znaczy dwóch już dzwoniło tam. Jednych chcieli jakąś imprezę, żeby prowadziła wielko dla dużej kompanii browarniczej, bo mówię biegle po niemiecku, ale powiedziałem, że ja się tak cieszę, ja mam swoja Ameryka, swoja Kanada, Australia, Niemcy mam tu, w Polsce i tu chcę być i chcę się starzeć wśród swoich. No, do starzenia to ci jeszcze troszkę zostało, a żeby my w ogóle... Co pijesz? Co pijesz? A żeby my w ogóle wrócili do młodych lot, to opowiedz, jak się zaczęła Twoja przygoda ze świętą wojną. A to rzeczywiście, to jest przygoda, która zupełnie zmieniła moje życie. Teraz nie widać, bo tu nie jest tak jasno, ale ja mam taką linię życia, że tak idzie, patrz, widzisz, idzie tak, potem tak, a widzisz, a tu jest przerwane, nie? Czyli Ja. moje życie się zmieniło o 180 stopni, Ja. nie? Przygoda się zaczęła dosyć śmiesznie, bo najpierw, że zaczęła występować tam dla Polonii, bo się okazało, że jest takie zapotrzebowanie. Potem, umiesz powiedzieć potem? Ja umia potn. Ja, to jest prawdziwy śluzek. Ja. Ale mam taką koleżankę, ona jest gorol, ale umie też powiedzieć potem i wie, co to jest haziel. To ja ci powiem więcej. Ja mam takiego dalszego sąsiada, co zawsze godo, że potn, ale on nie umie powiedzieć potem. To jest taki echt ślązok, wiesz? Są tacy No. są, nie? No dobrze, i to jest tak, że zaczęłam występować tam dla Polonii, a potem przyjechała Żech do Polski, bo się dowiedziała, że tam w Niemczech występuje. I tam Żech widziała takiego mojego bardzo śmiesznego chłopka i w życiu by mi nie przyszło do głowy, żeby to z nim razem robić. Mówię oczywiście o Krzysiu Hankę. To była jakaś barburka na rozbarku. Ja się fajnie pojechała do domu, nie? Ale jeszcze przedtem była taka historia, że ja się szczasła we windzie z jednym chłopem, nie? Tak, bo on wychodził z windy, ja wchodziła i on tak i wleciał na mnie i ja powiedział, ale pan ma szczęście, że pan wleciał w moje RBG. A ja nie wiedziała, że to jest reżyser Świętej Wojny. A wtedy był realizatorem na tej barburki. Ja. I on potem go do Jezu, znoście mi ta dziołcha. A ja miała zastrzeżony numer w Niemcach. I żaden nie wiedział, kto jest i kto mieszkam. No ale w końcu ktoś mnie tam wynalazł i kazali mi przyjechać do jednego odcinka. I ja przyjechała do tego jednego odcinka i powiem tak, do tego, bo jeszcze był jeden reżyser, pomysłodawca Ja. Świętej Wojny, Marek Bielecki. I on mi powiedział, jako, że mam być taką miłą żołzą, ja mówię, to akurat się zgadza, bo tak to, że jest. I nie będę miała dużo do grania. I ja mówię, ale wie pan, ja mówię, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym tutaj zagrała, bo ja mówię, ja nie będę dojeżdżać z Niemiec do Polski, żeby w serialu grać. Mówię, a kto pani powiedział, że pani będzie grała jeszcze w jakichś innych odcinkach? A ja powiedziałam, bo wiem, że będę grała, bo że jest zdolna. Że się wystraszyła tego, co żech powiedziała, nie? I zrobiła tak. A co byśmy po prostu cofam taśmę, nie? On mówi, proszę pani, to jest tylko epizod. Ja mówię, tak rozumiem. Mówię, a Kaja się takiej chucpy nauczyła, to chyba w Niemcach właśnie. No i zagrała ta
jedna jedyna scena. Miała tam oczywiście Bercika sprać taśką, że powiedziała, że na Śląsku raczej baby chłopów nie biją, bo są dużo większe od nich, bo to wiesz, to jest taki jakby no, szablon taki wzór sewr śląskiej rodziny, Ja. że baba jest wielką, ma mantel ze skóry i pieszczonek złoty, nie? Ja. A chłop jest mały i chudy, bo robi na kopalni, nie? I ta baba o tego chłopa dba, bo na Śląsku jest co? Matriarchat, Tak nie? jest. Że baby dbają o chłopów i rządzą w domach. I opowiedziała, że ją w życiu nie wyda tego mniejszego chłopa bić taśką, bo on nie chodzi w mojej wadze. I to już zostało tak jakby powiedzonkiem w filmie. I powiedziała, że po prostu bardzo na niego nawrzeszcza. A ponieważ że 15 lat nie stała przed kamerą, to że tak nawrzeszczała na niego, bo że miała nerwy takie, że nawrzeszczała, po prostu te nerwy ze mnie wyszły, które były spowodowane tremą. I po wszystkim jakiś chłop przyszło, położył mi rękę na ramieniu i powiedział, aleś to zagrała dziewczyna. Ja się patrzę, mówię, skąd ja go znam? Się okazało, że to był nasz producent Hubert, którego wcześniej znam jeszcze z czasu Rosiewicza, bo był po prostu, że tak powiem, światłowcem. Światłowodem. Tak, bardzo był światłym człowiekiem, ustawiał światła w telewizji Warszawa i okazało się, że się znamy z widzenia. No i dobra, zagrała, pojechała, nie? No i potem kabaret Drak przyjechał do Leverkusenu i wyciągli mnie na scenę, tam kilkanaście minut wystąpiłam razem z nimi, zeszłam zresztą na dużych brawach. I Bercik, czyli jeszcze wtedy Krzysiek, powiedział do mnie, słuchaj, szkoda, że nie grosz, no byłoby fajnie, że gra w tym serialu z nami. Ja mówię, no, kiedy macie następne zdjęcia? A, za 4 dni. No tak by chcieli, to by mnie już dawno powiadomili, że wiedzą, że jadę z daleka, nie? I przyjeżdżam do domu, wchodzę do sypialni i mówię, sorry, trochę jestem przeziębiona. I 70 metrów faksa, cała rolka faksa, wyszła scenariusz przyszedł, nie? Że mam natychmiast przyjechać do Niemiec. Do Polski. A ja nie wiedziała, jak się z Niemiec do Polski jedzie pociągiem, więc poszła do mojego kolegi, co pracował w biurze podróży, jego Detlef, jak się jedzie z Kolonii do Polski, nie? Pociągiem. A on go najpierw wsiadasz w ICE i jedziesz do Berlina, a potem się przesiadasz do pociągu, co jedzie do Krakowa, ale wysiadasz w Katowicach, nie? I cała zabawa tam kosztuje powiedzmy 500 euro, czy euro, czy euro, jak mówią Rosjanie. No i proszę Cię, do banku wszystkie pieniądze, jakie miała, czyli te 500 euro, kupiła się ten bilet i wsiadła w ten pociąg i przyjechała do Katowic. I akurat na planie był scenarzysta, był Doman Nowakowski i powiedział, ty jesteś taka podobna do mojej mamy i taka śmieszna, jak chcę, żebyś ty grała w tym serialu, będę pisał pod Ciebie, a poza tym masz dużo swoich własnych pomysłów, to jest fajnie, mówi, bo też mnie inspirujesz w pewien sposób. No i nikim, że się nie przespała i na rozpad we filmie gromnie. No ale było to tak, że to, co żech zarobiła, to żech wydawała na tabanka, nie? I tak to trwało chyba, nie wiem, ze 2 lata, nie? Aż mi potem stawkę podwyższyli. No ale co powiem, że ten film tak zmienił moje życie, że miałam do czego wracać, że wróciłam do Polski, że potem już zaczęły się jakieś malutkie pieniądze zarabiać. Zyskałam rodzinę, rodzina zastępcza, bo tyś też jest teraz moja rodzina. No ja. Też żeś był w Świętej Wojnie. Bo miałaś, będziemy zaraz gadać o Twojej rodzinie ze Świętej Wojny, ale skoro gadaliśmy o Krzysztofie Hanke, to teraz się obejrzymy Twoich filmowych kolegów w ich teledysku. Posłuchajcie warszawiacy, Pyry i Krakusy, mówię wam, że te Hanysy to fajne garnusy. Oni zawsze podłączają się do każdej paczki, a dobry tego przykład to śląskie trojaczki. To my, to właśnie my, stoimy tu jak świnki 3. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To właśnie my, stoimy tu jak świnki 3. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my mówimy gwarą jak Polska staro. Kochamy wszystkich bliźnich zgodnie z wiarą. Kłócimy się czasem jak w każdej grupie, a tych, co nas nie lubią, mamy gdzieś. Byliśmy już w gazecie, a w telewizorze. Oglądać nas możecie o każdej porze. Gdy ludzie się śmieją, tryskamy humorem. Uczymy śląskiej gwary z wielkim uporem. To właśnie my, stoimy tu jak świnki 3. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV.
właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. Yeah, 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 yeah. I chociaż na scenie wyglądamy tak skromnie, dziewczyny z widowni uśmiechają się do mnie tak błyskają te iskierki wokół. Chociaż każdy z naszej trójki jest pełen uroku. Nie można nawet zliczyć wszystkich naszych zalet, bo śląskie trojaczki to Dobry kabaret. i mógłby wam powtórzyć to jeszcze jeden raz, lecz woła już reżyser, że minął czas. To my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. To my, to właśnie my. Stoimy tu jak świnki trzy. Jeden znawca powiedział mi, zaśpiewamy w MTV. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Teraz się posłuchamy, jak to było z tą twoją rodziną telewizyjną, no bo zaczęła się Świętowojna i wrósł w Świętej Wojnie znot się Józef Polok, czyli mój tata, Ja. czyli twój filmowy brat, Ja. czyli ty w zasadzie moja ciotka filmowo. Tak. A tyś jest moim nie, tyś nie jest moim jedynym bratankiem. Bo To ja ja- jeszcze to mam, ja nie mam wiem. dwóch prawdziwych, a tyś jest sztuczny. Ja, Mam dwóch prawdziwych, ale to mam jedna bratanica w postaci twojej siostry. czyli możesz powiedzieć, że masz 2,5 bratanka. Ale nie bratchanki, nie bratanki. Zły, no tak się wygłupiamy. Powiem ci tak, bo ty musisz wiedzieć, kiedy ja twojego ojca poznałem pierwszy raz. Że w życiu by mi do głowy nie przyszło, że ja będę z nim kiedyś robić, bo myśmy w takiej imprezie grali Czesi i Ślązoki, tam z Heleną Wodraczką, bo on to z Heleną zresztą prowadził tą imprezę. I patrzę, Loto taki siwy łepek w takich pierścioneczkach srebrnych, ja mówię, kurczę, jakie ten snek ma fajne włosy, nie? I fajnie był w tym takim kabacie śląskim, fajnie był ubrany, żeśmy się sobie przedstawili, ale widziałam, że strasznie jest lubiany, bo wszyscy Józek coś, każdy coś od niego chciał, on wszystkim doradzał i że jakoś tak bardzo sympatycznie do mnie podszedł, podali mi się rękę, ale to, że on będzie grał mojego brata, to żeby się w życiu nie spodziewała, nie? I nagle ta rodzina się nam zaczęła rozrastać, nie? Że właśnie twój tata przyszedł do filmu i co było takie symptomatyczne, że on się naprawdę zachował jak mój prawdziwy brat. Bo jak ja teraz patrzę z perspektywy czasu, wtedy na bieżąco człowiek tak tego nie obserwował, ale jak twój tata odszedł, to się nagle okazało, że on mnie traktował faktycznie jak swoją siostrę, bo na przykład do dużego sklepu do Mistra Karta, nie, żeby się tam mogła iść coś kupować, doradzał mi w wielu rzeczach. Potem ja miałem taki piękny byfej, nie wiedziałem co z nim zrobić, to mi znalazł konserwatora, posłał mi ten byfej na Wyspę Wolin, że transport, ludzi co mi to skręcili. Doradzał mi w takich wielu sprawach takich życiowych, takich wiesz i zawodowych, no bo jednak jakby nie było twój tata był po szkole teatralnej, a jest po Akademii Sztuk Pięknych. Bardzo my się zgodzali, wiesz, bardzo my się zgodzali. Ty możeś nawet nie był świadkiem tego, bo żeś nas nie podsłuchiwał, ale po prostu tak możeśmy sobie fajnie doradzali i bardzo my się jakoś tak intelektualnie żeśmy się też jakoś tak fajnie Dopasowali? no także bardzo, ja się świetnie czułam w jego towarzystwie. Jeszcze powiem ci jedna rzecz, ja bardzo lubiłam z nim chodzić, nie, bo po pierwsze tak miał gdzieś cicho, a po drugie fajnie było z nim iść, bo z nim nie było nudno, po prostu zawsze było śmiesznie, bo on był jak ktoś jego do jajcarz i zawsze jakieś takie, czasami mnie też nabrał, czasami ja go nabrała, ale to był bardzo piękny czas. Ja się bardzo cieszę, że miałam takie szczęście, że mogłam z tym twoim tatą pracować. No i z kolei tego twojego taty też się z tobą koleguje, nie? No właśnie, a skoro gadamy o tym, jak to cię nabierał, to teraz się pozaglądamy na coś śmiesznego w wykonaniu Józefa Poloka. Chłopy, tak z ręką na sercu, powiedzcie, jak nerwujecie te swoje babki, ja? 200 lat i co się zmieniło? Nic. Przychodzicie do domu, pan i władca. Było, jest i będzie. Ra, ra, ry, ra, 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 ra. A druga w nocy, chłop przyłazi, no nie, a żona, o której to się wraca? On pada, ja nie wrócił, no wpadł po gitara. Jest czy nie ma, powiedzcie. 10, 11, nieważne. 2, 3, w pół do 3.
jak ten świat wesoło leci, nie? Normalnie przychodzi chłop do domu, jest? Żona patrzy, gdzie ty byłeś? Na kartach. A ciebie gorzołą czuć? Co byś ty chciała, żeby mnie było kartami czuć? Nie? Jest czy nie ma? Powiedzcie, nie? Chłop przyłazi, żona tak patrzy na niego, piłeś. O. Widzę, że piłeś. O. Przyznaj się, piłeś. O. Powiedz Gibraltar. Piłem. Nie? Ja wam dam prosty przykład. Ja mam takiego szwagra, nie? Wiecie. No. Pan i władca. Wiecie, jak on przychodzi do domu, nie? Pan i władca, bo jego nie chodzi w jego wadze, to on musi zawsze nadrobić miną, nie? On przychodzi do domu, drzwi z kopa się otwierają, tam już komitet powitalny czeka. Wiecie, co jest komitet powitalny? Żona i teściowo z nudelkulami. Jak przychodzi jedna do sąsiadki, pano, macie pożyczyć nudelkula, pano, nie, ja też na mojego czeku. Nie? Ale te pieruny przygotowane, rozumiecie, obie stoją z tymi nudelkulami, ten przyłazi pan i władca, nie? Godo od dzisiaj będą inne porządki w tym domu. A żona, jak to? Teściowo, jak to? Pano, tak to, bo od dzisiaj ja jest panem tego domu i basta. I teraz ty mi zrobisz kolację, a ty mi zrobisz drinka. Żona, jak to? Teściowa, jak to? Pano, tak to, bo od dzisiaj ja jest panem tego domu i basta. A jak się już zjem i wydrinkuję, to ty mi zrobisz kąpiel, a ty mi zrobisz masaż. Żona, jak to? Teściowo, jak to? On pano, tak to, bo od dzisiaj ja jest panem tego domu i basta. A jak się już zjem, wydrinkuję, wykąpia i wymasuję, to pierwsze złonacza ciebie, a potem ciebie. A żona, jak to? A teściowo, pano, tak to, bo od dzisiaj on jest panem tego domu i basta. Joida, skaczmy do dum, potrzebuję trzech ze sobą. Jak Joida, skaczmy do dum, potrzebuję trzech ze sobą. Dwa mnie wiedzą pod ramiona, trzeci pokazuje struna. Dwa mnie wiedzą pod ramiona, trzeci pokazuje struna. Ludzie z okien zaglądają, co to za chachara mają. Ludzie z okien zaglądają, co to za chachara mają. A to Józika łożartego w barasie łopkulanego. A to Józika łożartego w barasie łopkulanego. Żona Wito, witam cię, świnio łopito. Przyda do domu baba Wito, witam cię, świnio łopito. Szwiger muter, mamy tyngo, kulokiem mnie marcha sięgo. Szwiger muter, to mam tyngo, kulokiem mnie marcha sięgo. Szwiger też się po mnie kuko, gorzałki mi w kapsie szuko. Szwigier się też po mnie kuko, gorzałki mi w kapsie szuko. Brzydkim łokiem na nich bliską, baba do łóżka pociską. Brzydkim łokiem na nich bliską, baba do łóżka pociską. Dziecka rano mi powiedzieli, że w nocy teatr mieli. Dzieci rano powiedzieli, że w nocy teatr mieli. Wszystkim
chłopom teraz zdradza, co jo im na przyszłość radza. A teraz wam chłopy zdradza, co jo wam na przyszłość radza. Większym razem bez łostudy, zamiast do chałupy ida do trudy. Większym razem bez łostudy, zamiast do chałupy idź do trudy. Wice to była wasza domena w Świętej Wojnie, ale powiem ci, fajny widz, jak anorektyczka się obraziła na swojego doktora, wiesz? Czemu? Bo i padał, że moje lito grube. Aha, ładne. Ja w ogóle ci powiem, uwielbiam kawę o blondynkach, bo ja tak na rekcji to, że nie jest blondynką, nie? To nie wiem. Znaczy teraz, że jest blondynka inaczej, jak to go był twój tata, bo teraz jest, chyba, że jest siwo, nie wiem, ale jest taka, że była taką bardziej taką myszowato, wiesz, taką, ciemniejsze miałam włosy od ciebie. Ale wiesz, po czym poznać inteligentną blondynkę, nie? Po odrostach. I on taką, że do takich rzeczy należała, ale uwielbiam kawę o blondynkach i mam tak jedno, co mu strasznie przeja. Blondynka sobie jedzie takim eleganckim samochodem sportowym, wiesz, wypasionym. Nie będę go dać firmy, bo by była kryptoreklama, wiesz, w białych norkach jedzie. I zajechała droga, wiesz, tirowi, nie? I on musiał gwałtownie przyhamować i wylądował w rowie, nie? Wiesz, przewróciła się ta naczepa, to wszystko, on się tak wkurzył, wylazł z tego auta, ale ona stanęła, wiesz, była ciekawa, co się stało, nie? I go do słuchaj, teraz będziesz miała kara. Kochanek ci kupił auto, tyś jest bogato, ciebie się dobrze powodzi, Godo, a moje auto jest kupione na kredyt, żywi całą moja rodzina, 5 dzieci, teraz będzie kara. Namalował na asfalcie takie kółko kredą, Godo, właź tu do tego kółka i spróbuj wyjść, ale spróbuj, nie? I ona, dobra, wlazła w tych norkach jeszcze do tego kółka i stoi, nie? On wziął klucz francuski i po tym aucie, po reflektorach, po lakierze, skasował i prawie całe to auto tym kluczem francuskim. I go do mąż, teraz możesz jechać do domu. A ona go do, że pana, ja panu coś powiem, ja pana nabrałam. Jak pan się odwrócił, to ja wychodziłam z tego kółka. To bardzo lubię te wice. Fajne wice i wyście sobie właśnie na planie i na scenie też wice opowiadali i nieraz to była improwizacja. Tak, ale jeszcze w ogóle było, wiesz co, dużo było takich, my zawsze tak, przyjechaliśmy na plan, najpierw mieli te Rzymły, którą pani Basia zrobiła, no i potem oczywiście były kawały i nasz reżyser, który po prostu był cudnym człowiekiem, bo tu się lubił wygłupiać, ale dyscyplina musiał jakoś trzymać, chociaż tam dyscypliny specjalnie nie było i w końcu go do tak, słuchajcie, czy wy sobie zdajecie sprawę, że my tutaj kręcimy jakiś film, może byśmy się zabrali do roboty, ja my, aha, my cieplimy te Rzymy i potem szybko pach i zrobiliśmy półgodzinny odcinek w ciągu jednego dnia, gdzie we Warszawie robią czasami tydzień, nie? I powiem ci, że kawały były cały czas. I za mistrzem świata opowiadają dowcipów jest Krzysiek Hanke. Ja. Mnie się wydawało, że jak na baba też dobrze godą kawały. Ale były też takie dowcipy różne sytuacyjne, bo my się tam bardzo często śmiali z takich rzeczy, które się po prostu na planie wydarzały, bo się bez przerwy wydarzało coś śmiesznego. A jeszcze na dodatek zmienialiśmy bez przerwy scenariusz, nie? Czasami my tak zmienili w trakcie grania sceny, że dobrze, że Darek nie umarł ze śmiechu i że na przykład nie wyłączył kamer, albo ktoś kamery nie opuścił, no my dociągli do końca, bo na przykład była taka scena, że to taki prościutki przykład, że na przykład Bercik się mnie pytał, Andzia, bo rozbiera auto swoje, jest klucz francuski i ja miała być na wpół rozbudzona, powiedzieć, ja nie wiem, nie? No a scena wyglądała tak, on przychodzi, budzi mnie go do Andzia, mamy klucz francuski, jak go do ciulu we Francji. No i takie wiesz, i już się wszyscy gotowali, nie? Ja. Albo na przykład miała go pocałować Ros, ale widziała, że to jest nie tak, że go pocałowała drugi odgodowej, tu ta sznupa, że mu ten pysk pokręciła i że go jeszcze raz pocałowała. I Darego do Asia, jak robisz takie rzeczy, to po prostu mi powiedz, bo wtedy wiesz, dobrze, że kamer nie wyłączył, nie? Jak on się tak byle jak całuje, to musiała go nauczyć. Albo na przykład była też taka scena, gdzie on dostał IPI i udawał, że jest zwierciadełkiem z bajki o Złej Królowej, nie? Że i na łóżnych tryglach wisiał w łazience na hokach powieszony jako żadełko i nie mógł grać Królewnej Śnieżki, nie mógł grać Złej Królowej, no więc grał te żadełko w tej łazience i ja zrobiła mu taką puentę, że po prostu wzięła taki, wiesz, płyn do szyb
i że go przepucowała szmatą, a nic nie mógł zrobić, bo na tych szelkach wisiał, nie? Także mieliśmy bardzo dużo zabawy na planie. Zawsze było strasznie wesoło i fajnie się po prostu wchodziło do roboty i wychodziło z tej roboty. Potem myśmy też imprezy mieli różne na planie, bo tam na przykład jakoś tam była Wilio albo coś, to my już też, wiesz, Basia nam robiła przyjęcia, żeśmy się oczywiście wszyscy przebierali, bo na planie było bardzo dużo różnych rekwizytów. Jeden z naszych kolegów się właśnie, mieliśmy też oczywiście strój księdza, przebryk się za księdza i tak poszliśmy wszyscy do dyskoteki i tam wszystkie prostytutki mu się zwierzały temu księdzu. I wszystkie mu się spowiadały, a to był nasz kolega, nie? Jeszcze poszedł z takim zniczem cmentarnym, wiesz, to miał w ręce, poszło z tym zniczem razem. Także wesołości było bardzo i co jest takie symptomatyczne, że jak się spotykam teraz, wiesz, z naszą scenografką, czy tam z ludźmi, którzy pracowali w produkcji, no z kimkolwiek, myśmy tworzyli jedną rodzinę i nie było klachów na planie, dlatego, że każdy godą szczerze co robi. Nie? Nawet jak ktoś, zdarzyło się, że z nasz kolegów poszedł do agencji towarzyskiej i przyszedł i nam opowiedział ze szczegółami jak było, no więc nie było klachów, bo my dokładnie wiedzieli, nikt się nie musiał domyślać. Bardzo rodzinna atmosfera była i naprawdę nie pamiętam jakiejś specjalnej awantury, żeby było. No oczywiście jakieś tam drobne były, bo to jest normalne między ludźmi, ale nie było jakiejś takiej haj, żeby ktoś się strasznie obraził, albo trzasnął drzwiami, albo coś tam. I wiesz, że my się do dzisiaj kochamy. I tak jak się spotykamy z tymi ludźmi, to szkoda, że już nie kręcimy, szkoda, że tego nie ma. Chętnie by do tego wrócili, mamy fajne wspomnienia. No i tak i się bardzo się szanujemy, jak się gdzieś tam widzimy, wiesz, w innych produkcjach, to Jezus, cześć Jasiu, cześć, to jest cudnie po prostu. To jak gadamy o wspominkach, to my się też troszkę w następnym teledysku pospominamy. Stacja na końcu nocy, stacja początek lub koniec. Świt podkrążone ma oczy i z tobą siada w wagonie, a wagon się miota szalony, bo się pokłócił ze światem. W zazdrosnym pociągu wagony muszą mieć koła rogate. Czy spotkasz tam miłość od nowa, choć słowa zabrzmią inaczej? Czy ktoś cię będzie żałował, gdy kiedyś samotnie zapłaczesz? Czy ludzie będą przyjaźni ci w lepiej skrojonych ubraniach? Co będzie cieszyć, co drażnić? Niepewność zadaje pytania. Czy woda ugasi pragnienie, choć inny będzie jej smak? By przeżyć, musisz uwierzyć, że tak, że tak, że tak. W przedziale pachnie ortalion, świeża gazeta, bagaże. Masz w ręku malutki medalion, nikomu go nie pokażesz. Jabłka masz 4 w kieszeni, Kraków podobny do Wiednia. 2 życia, twoje i moje, przez 4, jaka to średnia. Czy spotkasz tam miłość od nowa, choć słowa zabrzmią inaczej? Czy ktoś cię będzie żałował, gdy kiedyś samotnie zapłaczesz? Czy ludzie będą przyjaźni ci w lepiej skrojonych ubraniach? Co będzie cieszyć, co drażnić? Niepewność zadaje pytania. Czy woda ugasi pragnienie, choć inny będzie jej smak? By przeżyć, musisz uwierzyć, że tak, że tak, że tak. Tu stało w grudniu
a w grudniu podróż się kończy. Wysiada mi w serce mi zimno. Ktoś ogrzewanie wyłączył, ktoś wbił, że ma strefę bezdymną. Gołębie na szczęście te same, a jednak w gardle coś gniecie. Jest zimno, mokro, jest rano i Józiu, jestem znów sama na świecie. Czy spotkam tu miłość od nowa, choć słowa zabrzmią inaczej? Czy ktoś mnie będzie żałował, gdy kiedyś samotnie zapłaczę? Czy ludzie będą przyjaźni, ci w dobrze skrojonych ubraniach? Czy będzie ci lepiej, czy raźniej? To przyszłość powie na te pytania. Czy woda ugasi pragnienie, choć inny będzie jej smak? By przeżyć, musisz uwierzyć, że tak, że tak, że tak. Dziękuję Państwu pięknie. Dziękuję Ci, Józiu, że mi towarzyszyłeś przez 9 lat. Dziękuję Państwu bardzo. A taki stary profesor był w szpitalu i wykładał do studentów, no, oni tam roztomań te rzeczy godą, no i przychodzi na wykład, nie ma tego krauza i godo, a teraz wam pokorza, jak alkohol działo na żaba. Nie? I otwiera ta krauza, nie? I wyciąga krupniok. A studenci go dają, panie profesorze, ale to nie jest żaba, nie? To jest krupniok. A on go dopiero niż to, co ja zjadł na obiad. Ja też sobie jeden kawałek, niestety nie jest do obecnia w telewizji, ale bardzo podobny, wiesz? Taki... To skoro ty znasz kawał, który jest nie do opowiedzenia w No telewizji, wszystkie takie znam. to teraz ki się przypomni jakiś taki porządny, przyzwoity, a my zaglądamy na pieśniczka. Wracamy z roboty do domu ciepłego. Czekajcie dziewczyny, czekajcie kobiety na swego miłego. Zaświećcie się słońca pod ziemią na ziemi. Gdy nasi wracają, gdy nasi wracają od pracy zmęczeni. Świeć się, świeć, lampo świeć, poprzez mgłę, poprzez dym. Każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. W niedzielę, w niedzielę pójdziemy parami spojrzeć na świat, widzieć jak ptak, lecieć obłokami.
poświeć poprzez mgłę, poprzez dym. Każda z was czeka nas w oknie swym. I podłogi już lśnią i odświętny jest dom. Tyle słońca, miłości jest w nim. Ja spojrzę na ciebie, ty na mnie popatrzysz. Nikt większej miłości, większej wierności w świecie nie zobaczy. Nikt większej miłości, większej wierności na świecie nie zobaczy. Tak nos sam dziś pięknie ugościła Joanna Bartel tym, co przygotowała do nas firma Berger, a na stole to tak pięknie poukładała twoja mama, czyli pani Hilda. Ja, Hildzia moja, to wszystko fajnie podała na stół, bo musicie Państwo wiedzieć, że moja mama wraca do Polski. Ja ją zmusiła do tego, powiedziała, że nie możesz sama mieszkać, a przez to, że widzisz taką robotę mam, jaką mam, to nie dosyć, że mnie stać na takie wuszty. I nie musisz chleba do tego jeść. Nie muszę jeść do tego chleba, bo to jest bardzo właśnie znaną historia. Pamiętasz, mamo, tata zawsze go jak jadła tak kiełbasa bez chleba, to zawsze go do tyś jest dziecko od zwykłego robotnika, nie od inżyniera, żebyś ty jadła wóżd bez chleba. I ja ci powiem, jak ja zarobiła pierwsze pieniądze i się kupiła takie salami, ja całe zjadłam, że to była choroba. Wierzę. No, ale to jest właśnie ten luksus, że możesz się takiego kabanosa wziąć i się możesz tak delektować, nie? A nie, że nie musisz z chlebem koniecznie jeść. I jeszcze ci powiem historia, taki mój znany kolega, aktor, bo to jest tak jakoś, wiesz, w branży zostało, że co, bez chleba, bez chleba. Jeszcze to były czasy ciężkiej komuny. Kolega aktor miał takiego małego syneczka i tam karmił go serem i ten mały, wiesz, to wypluwał drugi ten ser, nie? On mówi, ty wypluwasz serek? Twój tata nie jest jakiś bogacz, twój tata jest zwykły aktor. To skoro tak lubisz dobre rzeczy, rozmaite wuszty, kabanosy, to my tu mamy geszynk do ciebie na pożegnanie od firmy Berger. To masz tu na najbliższe dni. Też na B. Też na B. Bartel i Berger. Będziemy się już pomału żegnać, Szkoda. ale na pewno jeszcze cię przyjadymy odwiedzić, a bo teraz dla odmiany ty nas przyjedziesz odwiedzić do kolejnych odcinków naszego programu. Bardzo chętnie, ważne, żeby nie sypało, patrz jak teraz sypie, nie? To ty do nas przyjedziesz, albo my do ciebie na wiosnę. Na razie się żegnamy. Zapraszamy was bardzo serdecznie na kolejne odcinki naszego programu. W każdą niedzielę o 6 na wieczór, o 18. Jutro, czyli w poniedziałek, widzimy się jak zwykle w liście szlagierów po śląsku. Na kierowóz bardzo serdecznie zapraszam. A ja z moją mamą żegnamy się z Państwem też bardzo serdecznie i bardzo się cieszę, żeście nas gościli w domu, bo ja w Rybniku znam samych fajnych ludzi, naprawdę. Mam bardzo dużo znajomych i bardzo lubię do Rybnika przyjeżdżać. Pyrsk. Do zobaczenia.